Эрэ бу бүгүн Майа нэһилиэгэр Александр Георгиевич Игнатьев кэриэһигэр оскуола аастаах оҕолорго Улуу Сиэнэ комплекснай спартакиада чэрчитинэн күрэхтэһии буола турар. Остуол теннигэр ону бу Александр Георгиевичтэн өр сылларга бииргэ алтыспыт Еремей Михайлович Куприяновтан дьэ аҕай боппуруос ыйытым. Дьэрэ, Еремей Михайлович, аан бастаан Александр Георгиевичтэн ханна билсибиккитий уонна күрэхтэһэн саҕалаабыккытын туһунан кырдьык кэпсээрэ. Александр Георгиевичтиин биһигиттэн 85 86 сыллардааххаттан манна улуус күрэхтэһиититтэн оонньоон турабыт аамманнай уонна кэнники ити 1990 сылларга биһиги Александр Георгиевичтыын аамманнай Бүлүү бөлөх улуустарга бараммыт Кубок Вилийская зона диэҥҥэ бараммыт хайдах ыыталларын бараммыт билсэн опытылан кэлбиппит. Бэйэбит онно баран кыттыбыппыт. Уонна бараммыт парнай оонньууга киэн иккис миэстэ буолан кэлбиппит. Уоннатан көрбүппүт онно кинилэр хайдах курдук тэрээһиннээхтик күрэхтэһии ыыталларын. Уонна ол кэнниттэн манна кэлэммит биһиги Илин Эҥэргэ Кубок Заречья диэн тэрийбиппит. Аан манна Майаҕа ыыппыппыт. Ол ыыппыппытын кэннэ элбэх ыал ол күрэхтэһии сүрдээх тэрээһиннээхтик барбыта. Уус Алданынан, Амманан, Чурапчынан уонна Мэҥэ Хаҥаланан уонна Таатта улууһа кыттыылаах. Оннуттан ол кэмиттэн биһиги туох курдук саныыбыт, бу Мэҥэ Хаҥаласка остуол тенниһэ хайдарыгар сүрүн төһүү күүс курдук буолбута. Александр Георгиевичтан биһи билэрбит курдук сүрдээх остуол тенниһэ бэриниилээх энтузиаст тренер быһыытынан билинэбит. Кини үөрэппит оҕолоруттан билигин кини суолун батыһаннар бу тренерскэй үлэҕэ сүрдээх үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Ити билигин холобура биһиги бу Мэҥэ Хаҥаластан бастакы маастарбыт Михаил Кылабысов кыра даҕаны аан маҥнай биһиги кинини алтыс кылааска сырыттаҕына Александр Георгиевичтэн улахан дьоннор күрэхтэһиилэригэр личная командная первенство Республика Саха Якутия диэн киирэммит кытыннарар этибит. Вот ол, ол иһин Миша ити кыра эрдэҕиттэн улахан дьону кытта эриллэн, мустуллан кэнникиттэн бу биһиги үөрэхпитин кини Россия спордун маастарын норматын толорбута. Бу биһиги Александр Георгиевичтан сүрдээх улахан ситиһиитэ диэн сыаналыыбыт. Потому что бу остуол теннигэр сахаларга этэргэ дылы олох ахсааннаах спорт маастара баар. Биһиги билэбит бастакы маастарынан сахалартан Василий Румянцев диэн Уус Алдантан тахсыбыта. Кини аан маҥнай оскуола сылдьан үөрэнэн баран, кэнники студенныы сылдьан Кытай Республикатыгар баран 4-5 сыл дьарыктанан вот Дальний Востокка 5 төгүл чемпионнаан кини вот Россия спордун маастарын норман толорбута. Ол кэнниттэн биһи билэбит иккис маастарынан Ньургун Сабарайкин Таатта улууһуттан булбута. Ол кэнниттэн биһиги бэйэбит иитэн таһаарбыт уолбут Михаил Колобусов уон маастара буолбута. Дьэ, ото Александр Георгиевич бэйэтин күрэхтэһиигэ кыттыбытын туһунан эмиэ кыртахтан анаан суругуна техниката техниката үрдээх кистевой удары хадыр укпаата ити туһунан эмиэ. Александр Георгиевичтан биһи билэрбитинэн кини оҕолорун даҕаны маннык эрчийээри ракеткатыгар шипа тураран защитнай стиллээхтик оонньуур этэ. Онон кини үөрэнээччилэр даҕаны мин көрдөхпүнэ сорох оҕолоро эмиэ оҕо тренерин батыһар курдук эмиэ оннук оонньуур эмиэ оҕолор баар буолбуттара. Оттон кини көрдөхпүнэ мээчиги хуура ыллаҕына улахан туох эмоция биллэрбэт кыайдаҕын даҕаны кыттардаан даҕаны диэбит курдук олох этэргэ дылы сорохтор этэллэр этэ бу Сааскыбыт олох олох тимир сирэйдээх диэннэр сөптөөх. Сүрдээх психологическай оонньууга кини ньиэрбэтэ үчүгэй буолан, холобура кини долгуйарын, туохтуурун олох биллэрбэт этэ. Сонно мин кини этэргэ дылы бу илин эҥэр зона күрэхтэһиитэ учууталлар спартакиадалара диэн баар этэ. Примерно биһи улууспут чиэһин мин арабына примерно отучча сыл көмүскээбиппит этэ. Иккиэннэр учууталлартан пед образование үөрэхтээх буоламмыт. Бу спартакиада улууспут чиэһинэ дота көмүскэһэппит. Ол курдугуттан кинилиин биир сыл чемпионат России среди ветеранов диэн Самараҕа баран кыттыбыт, кытта дьиэппит. Хас сыллаах өйдөөппүн гынан баран, оннуттан ким бэйэ кыахпытынан иһин үчүгэйдик кыттыбыппыт. Оннуттан Александр Георгиевичтан Петргулы остуол тенниһин маннык бэйэтэ дьоҕурдаах спортсмен быһыытынан биһиэбилинэбит. Хотя кини оттон маннык наһаа маннык күүстээх оонньууну көрдөрбөт курдук гынан баран кини хаһан барыннар миэстэҕэ нар бар буолар. Оттон бу дьэ бу оҕолорго билигин күрэхтэһэ дьэр оҕолортон кимнээҕи ордук бэлиэтээн аатыаххын сөбүй ханнык результаттаах оҕолор баалары? Билигинтэн биһи билэбит ДЮСШ-ҕа элбэх оҕолортон дьарыктаналлар. Хас даҕаны тренер манна биһиэхэ үлэлииллэр. Ол Александр Георгиевич иитиллээччилэрэ вот бэйэтин курдук эмиэ тренерскэй үлэни ылбыттара. Ол курдук билигин мин билэрбинэн үчүгэйдик оонньуур Бүтүннээхтэн Егор Слепцов диэн баар. 2007 сыллаах. Уонна мин оскуолаттан Антон Нестеров диэн бу сайын быһаас диэх курдук. Первенство России финалыгар баран кыттаннар. 16 субъект хамаанда кэлэн кыттар кыттыбытыттан тохсус миэстэни ылан тураллар. Оннотон Чурапчы оҕолоро үчүгэй булуннар бу биһи оҕолорбут республика сборная киирэн бараннар Дальний Восток ыйбыттара. Иннигэр ол Россия финалыгар уонна Спартакиада школьников России диэн путевканы ылан ылар чиэһи тиксибиттэрэ. Онуттан мин этэрбин үчүгэй оонньуу сылдьаллар вот билин лицейтэн ойду бырааты Гермогеновты диэн бааллар. Уонна чүүйэлэр бааллар. Чүүйэ школа туркаттан биһи билэбит үчүгэй спортсменнардаах. Онуттан мин эмиэ Кыгытага ханнык кыгытага бэйэм оҕолорбуттан эмиэ ахтан аһарыкма миэхэ эмиэ син орто байлаах кыргыттар бааллар. Бу каникул кэмигэр биһи Нерюнгри куоракка бараммыттан Кубок Нерюнгри диэҥҥэ баран кытта кэллибит. Онно 9 оҕону илдьэ барбыппыттан 6 миэстэлээн кэллилэр. Дьэ билигин республика иһигэр ханнык улуустар остуол теннигэр инники күөҥҥэ сылдьалларый? Оттон биллэрин курдук биһи күүстээх оскуоланы билинэбит Чурапчы школатын. Хаҥаластар даҕаны эмиэ үчүгэйдэр. Так. Аммалар хаҥардыы тэринэннэр эмиэ тренер штатын тутаннар үлэлээн хамнаан эрэллэр. Уонна Онтон баллым дьэппэбит. Хаҥаластыттан эттим бытта. Хаҥаластар баллым. Онуттан биһи Мэҥэ Хаҥалас школата эмиэ олох туһана ылтын бэйэ бэлитиибит. Билин холоро хаҥа дьыгалы улахан дьон таһымыгар ханнык күрэхтэһиилэр бааллары? Буттан сарсын улуус улахан дьоҥҥо эмиэ күрэхтэһиитэ буолар. Бу манна 2010 сыллаах оннонтон улахан саастаах оҕолор эмиэ кытталлар диэн. Онно оҕолоро оҕолор бэйэлэрэ кыахтарынан олору түөрт иһэр киирэр булахтарына кинилэр улахан дьон сборныйга киирэн киириэхтэрин сөп диэн. Уонна бу декабрь бастакы уонна төрдүс күннэригэр чемпионат республики улахан дьоҥҥо лично командное первенство республика Саха Якутия диэн буолаары турар Дьокуускай куоракка. Вот онно бу сарсыҥҥы күрэхтэһии кэнниттэн улуус сүүмэрдэммит хамаандата талыллан бу эппиэттээх күрэхтэһииттэн баран кыттыахтара. Кэрэ Еремей Михайлович өссө даҕаны бэйэҕэр даҕаны, бэйэн иитиллээччилэргэ даҕаны ситиһиини баҕарабын, интервьюн иһин махтал. Айва.